saya di Palamas Channel teman-teman ya. Salam merpati mania di seluruh penjuru Nusantara. Mudah-mudahan pada hari ini rekan-rekan semua pada dalam keadaan sehat dan melancarkan usaha dan rezekinya ya teman-teman ya. Meskipun pada suasana yang mendung hari ini, kerja kita tetap semangat ya, mudah-mudahan memberikan hasil yang berkah yang banyak. Oke. Nah ini kita lihat seperti kita ketahui bahwa sekarang ini sedang musim penghujan ya teman-teman ya. Ini pagi aja jam 10-an ini sudah mulai mendung teman-teman. Apalagi kalau sore itu hujannya hampir tiap hari. Dan itu harus hati-hati teman-teman ya buat keluarga semua dimanapun juga berada ya, dan tetap terjaga selalu kesehatannya. Oke. Dan melalui vlog ini saya akan berbagi pengalaman teman-teman. Nah ini di musim yang hujan ini, yang dingin itu banyak sekali hawa penyakit, wabah penyakit maksud saya ya. Di antaranya adalah batuk dan pilek ya, infas, infeksi saluran nafas ya. Dan itu tidak hanya dijangkiti oleh manusia saja, tapi juga oleh makhluk lain seperti ini ya, burung, ayam dan lainnya ya, unggas atau binatang kesayangan Anda ya. Maka dari itu tetap jaga selalu kesehatan mereka, dan itu sangat berbahaya sekali teman-teman, agar tidak sampai menular ke manusia atau ke keluarga kita. Tetap menjaga kesehatan dan sanitasinya itu teman ya. Ini nah ini teman-teman, nah ini contoh burung yang sedang sakitnya ya, karena kedinginan ya. Alhamdulillah yang lainnya pada sehat-sehat semuanya ya teman-teman ya. Tentunya selain karena hawa yang dingin tadi, banyaknya virus yang berkembang di lingkungan masyarakatnya, itu bisa menjangkiti manusia atau hewan. Itu juga ada faktor lain teman-teman yang terjadi pada hewan ya, pada burung ini, misalkan burung merpati. Di samping karena hawanya dingin, itu karena juga faktor makanan teman-teman. Nah teman-teman perlu hati-hati teman-teman ya. Sewaktu membeli jagung di toko atau di warung itu perlu diperhatikan, itu jangan sembarangan membeli jagung yang dalam keadaan sudah jamuran teman-teman. Nah itu biasanya kalau kalian cari jagung susah, ya terpaksa kita beli jagung yang asal buat makan seperti, tapi itu justru sangat fatal teman-teman ya. Yang sudah jamuran, yang sudah berbau, basi itu tolonglah kasihan, jangan sampai dikasihkan kepada merpati lah. Nah ini contoh burung merpati yang sedang sakit teman-teman. Ini sampai terdengar ngoroknya nih. Nah itu kan ngoroknya itu. Ini tiap hari itu batuk teman-teman. Sudah berusaha diobati tapi belum nemu obatnya. Nah dilanjut lagi teman-teman. Kebetulan saya habis berkunjung di tempatnya Mas Fai ya, yang kemarin kita bahas ya, mengenai cara merpati berselendang tiga itu ya. Kebetulan pengalaman dia ketika merpatinya itu batuk pilek, itu dia mempunyai obat ya. Obatnya cukup murah, bisa beli di toko-toko obat atau toko makanan burung teman-teman ya. Nah, ini nanti akan saya tunjukkan obatnya seperti apa bentuknya dan caranya bagaimana ya. Tadi habis ngobrol-ngobrol dengan Mas Fai, mudah-mudahan tips ini bermanfaat teman-teman ya. Saya tidak bermaksud menggurui, melainkan sedang berbagi pengalaman, sama-sama teman saling menjaga ya. Ya, ciptakan rasa persaudaraan dan persatuan yang kuat. Oh ya, yang baru kenal, jangan lupa subscribe ya teman-teman ya, like dan komennya yang positif ya teman-teman ya. Oke, kita lanjut lagi. Nah ini teman-teman contoh merpati yang sedang sakit batuk ini. Tuh, sampai ngorok suaranya.
Kasihan sekali, ini udah berapa hari ini batuk. Akibatnya berat badannya jadi turun, bulunya jadi kusam, lemah lunglai ya, nafsu makannya juga hilang, dan ini berbahaya sekali, bisa menyebabkan resiko kematian teman-teman. Maka dari itu harus segera cepat diobatinya ya, dengan obat yang tepat. Nanti akan saya tunjukkan obatnya dan caranya teman-teman. Oke, kita lihat teman-teman, lanjut lagi. Kira-kira ada 4 dampak negatif yang perlu Anda ketahui teman-teman ya. Di antaranya merpati sakit karena pergantian musim dingin. Kedua, pemberian makanan yang tidak bagus ya, jagung yang sudah lembab, jagung yang sudah jamuran, tolong jangan dikasih ya. Ketiga, dampak dari kurangnya kebersihan kandang atau sanitasi. Dan keempat adalah dampak dari latihan yang terlalu capek, itu juga tidak bagus teman-teman ya, harus ada istirahatnya ya. Tambah lagi, jangan terlalu sering menjemur berlebihan, itu juga bisa menyebabkan batuk dan pilek. Oke, ini saya sebelum mengobatinya, saya jemur dulu merpatinya ini ya, kira-kira sekitar 3 jaman lah ya. Nah, nanti setelah 3 jam kita angkut ke dalam, kita angin-anginkan selama kurang lebih 5 menit, baru kita kasih obatnya teman-teman ya. Nah, oke teman-teman, kita lanjut lagi teman-teman ya. Nah, saya akan memperlihatkan bagaimana cara meracik obatnya, dan merek obatnya apa sih. Nah, ini teman-teman, gampang sekali meraciknya, dan obatnya juga harganya murah. Nah, ini obatnya teman-teman, namanya Doxyvet ya. Ini khusus untuk masalah gangguan tenggorokan atau CRD ya, yang suka ngorok-ngorok itu ya. Ini juga bisa diberikan burung merpati atau ke unggas ini ya. Nah, cuman dosisnya kita atur sendiri, kita sesuaikan ya teman-teman. Nah, ini diberikan pada setelah penjemuran, setelah diangin-anginkan 5 menit, baru kita kasih minuman. Ini yang sudah dikasih obat. Oke, kita praktekkan saja cara pemberiannya. Nah, pertama kita siapkan air yang ini ya, matang ya, kira-kira setengah gelas. Terus kita tuangkan ke dalam ini tempat minum burung. Nah, kita taburkan, kasih ini ke sini ya. Kira-kira cukup dilihat warna kuning saja teman-teman, nggak usah banyak-banyak, jangan terlalu banyak dosisnya ya teman-teman ya. Terus kita aduk rata teman-teman. Nah, setelah aduk rata, baru kita berikan kepada burung merpati yang sakit ya, khusus yang sakit. Tolong jangan diberikan kepada burung merpati yang sehat lainnya. Dalam satu minuman ini ya, itu akan tertular nanti penyakitnya. Oke, kiranya cukup seperti itu saja tips dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat, dan kalau suka di like, di share biar bermanfaat buat teman-teman yang lainnya ya. Atau ini teman-teman ya, buat yang mengetahui obat lainnya ya, yang lebih rekomendasi, silakan bisa dipilih. Ini saya hanya mencontohkan satu ini saja yang sudah terbukti dengan harga yang murah, hanya 3 ribuan ya teman-teman. Bisa dibeli di toko pakan burung atau di ini ya, toko-toko obat mungkin ya, di alat pertanian atau burungnya. Oke, salam merpati mania. Dari sini saya mau undur diri dan terima kasih. Salam.